Gail. Gail. Aska. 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 Gleðinlegur. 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 Blautur. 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 Grár. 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 Silfur. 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 Hitastig. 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 Skýrsla. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Hörmung. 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 Heil. Heil. Aska. Aska. Gleðinlegur. Gleðinlegur. Blautur. Blautur. Grár. Grár. Silfur. Silfur. Hitastig. Hitastig. Skýrsla. Skýrsla. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Hörmung. Hörmung. Hraður. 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 Frí. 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 Gráðugur. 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 Raflaða. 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 Því.
Tví. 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 Suðurhluta. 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 Umönnun. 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 Milljónir. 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 Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Verða. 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 Hraður. Hraður. Frí. Frí. Gráðugur. Gráðugur. Raflaða. Raflaða. Því. Því. Suðurhluta. Suðurhluta. Umönnun. Umönnun. Milljónir. Milljónir. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Verða. Verða. Baðherbergi. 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 Mæla. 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 Sauðfé. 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 Heiðursmaður. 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 Berg. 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 Uppskeru. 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 Busta. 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 Skrimsli. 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 Skrimsli.
Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Leiðtogi. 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 Baðherbergi. Baðherbergi. Mæla. Mæla. Sauðfé. Sauðfé. Heiðursmaður. Heiðursmaður. Berg. Berg. Uppskeru. Uppskeru. Bursta. Bursta. Skrýmsli. Skrýmsli. Annað hvort. Annað hvort. Leiðtogi. Leiðtogi. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Hugur. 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 Saga. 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 Varla. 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 Beita. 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 Sérstakt. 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 Léttvæg. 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 Einfalt. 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 Fylgja. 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 Dýrst. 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 Skiptast á. Skiptast á. Hugur. Hugur. Saga. Saga. Varla.
Varla. Peita. Peita. Sérstakt. Sérstakt. Léttvæg. Léttvæg. Einfalt. Einfalt. Fylgja. Fylgja. Dýrst. Dýrst. Alvöru. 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 Frelsi. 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 Tré. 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 Fána. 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 Erfitt. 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 Umslag. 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 Rólegur. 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 Skyndilega. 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 Auka. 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 Niðurstaða. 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 Alvöru. Alvöru. Frelsi. Frelsi. Tré. Tré. Fána. Fána. Erfitt. Erfitt. Umslag. Umslag. Rólegur. Rólegur. Skyndilega. Skyndilega. Auka. Auka. Niðurstaða. Niðurstaða. Demantur. Demantur.
Demantur. Demantur. Ein leið. Ein leið. Ein leið. Ein leið. Stúdíó. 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 Helsa. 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 Skin. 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 Virðast. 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 Álfur. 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 Rödd. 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 Mistakast. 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 Cross. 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 Demantur. Demantur. Ein leið. Ein leið. Stúdíó. Stúdíó. Helsa. Helsa. Skin. Skin. Virðast. Virðast. Álfur. Álfur. Rödd. Rödd. Mistakast. Mistakast. Cross. Cross. Hestur. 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 Andaðu. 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 Flugvél. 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 Klíantur. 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 Æðislegt.
Æðislegt. Æðislegt. Æðislegt. Hvorki. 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 Núverandi. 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 Almennt. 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 Vista. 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 Benda til. Benda til. Benda til. Benda til. Hestur. Hestur. Andaðu. Andaðu. Flugvél. Flugvél. Klíantur. Klíantur. Æðislegt. Æðislegt. Hvorki. Hvorki. Núverandi. Núverandi. Almennt. Almennt. Vista. Vista. Benda til. Benda til. Dýrmætur. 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 Austur. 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 Mila. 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 Neita. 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 Skíði. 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 Umferð. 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 Enda. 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 Skófur. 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 Skófur.
Vetur. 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 Glása. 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 Dýrmætur. Dýrmætur. Austur. Austur. Míla. Míla. Neita. Neita. Skíði. Skíði. Umferð. Umferð. Enda. Enda. Skófur. Skófur. Vetur. Vetur. Glása. Glása. Hreyfing. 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 Kór. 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 Stíl. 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 Samfélag. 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 Meðaltal. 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 Meða. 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 Sent. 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 Vöxtur. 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 Skipulag. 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 Áhrif. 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 Hreyfing. Hreyfing. Kór. Kór. Stíl. Stíl. Samfélag.
Samfélag. Meðaltal. Meðaltal. Meða. Meða. Sent. Sent. Vöxtur. Vöxtur. Skipulag. Skipulag. Áhrif. Áhrif. Stigi. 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 Ákveða. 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 Stela. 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 Snjallt. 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 Þreyttur. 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 Skipun. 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 Þótt. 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 Reiðufé. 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 Fitu. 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 Athuga. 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 Stigi. Stigi. Ákveða. Ákveða. Stela. Stela. Snjallt. Snjallt. Þreyttur. Þreyttur. Skipun. Skipun. Þótt. Þótt. Reiðufé. Reiðufé. Fitu. Fitu. Athuga. Athuga. Matræði. Matræði.
Matræði. Matræði. Heimurinn. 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 Pennavinur. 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 Lágt. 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 Ráðgáta. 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 Vináttu. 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 Óhreint. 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 Þungur. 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 Skáldskapur. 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 Gjöf. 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 Matræði. Matræði. Heimurinn. Heimurinn. Pennavinur. Pennavinur. Lágt. Lágt. Ráðgáta. Ráðgáta. Vináttu. Vináttu. Óhreint. Óhreint. Þungur. Þungur. Skáldskapur. Skáldskapur. Gjöf. Gjöf. Leiðtogafundi. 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 Tækni. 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 Námskeið. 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 Heila. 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 Mikið.
Mikið. Mikið. Mikið. Fallara. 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 Fylla. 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 Þó. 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 Athöp. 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 Aðskilja. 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 Leiðtogafundi. Leiðtogafundi. Tækni. Tækni. Námskeið. Námskeið. Heila. Heila. Mikið. Mikið. Fallara. Fallara. Fylla. Fylla. Þó. Þó. Athöp. Athöp. Aðskilja. Aðskilja. Búast. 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 Sjó. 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 Vestur. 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 Flugmaður. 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 Tegund. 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 Byrja. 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 Kerfi. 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 Tapa. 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 Tapa.
Fótbolti. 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 Tefja. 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 Búast. Búast. Sjó. Sjó. Vestur. Vestur. Flugmaður. Flugmaður. Tegund. Tegund. Byrja. Byrja. Kerfi. Kerfi. Tapa. Tapa. Fótbolti. Fótbolti. Tefja. Tefja. Bókasafn. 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 Lögfræðingur. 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 Mótmæla. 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 Venda. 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 Tímaritið. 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 Áhrifamikill. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Sterkan. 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 Flóð. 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 Tónlistarmaður. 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 Bókasafn. Bókasafn. Lögfræðingur. Lögfræðingur. Mótmæla. Mótmæla. Venda.
Venta. Tímaritið. Tímaritið. Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Í gegnum. Í gegnum. Sterkan. Sterkan. Flóð. Flóð. Tónlistarmaður. Tónlistarmaður. Setningu. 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 Bleikur. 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 Ásamt. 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 Byðja. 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 Orsök. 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 Leiðari. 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 Aðdáandi. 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 Munur. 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 Bambus. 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 Hækka. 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 Setningu. Setningu. Bleikur. Bleikur. Ásamt. Ásamt. Byðja. Byðja. Orsök. Orsök. Leiðari. Leiðari. Aðdáandi. Aðdáandi. Munur. Munur. Bambus. Bambus. Hækka. Hækka. Metra. Metra.
Metra. Metra. Sjastniðin. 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 Vinna. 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 Bjarla. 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 Skoðun. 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 Hverfa. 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 Brenna. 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 Uppspretta. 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 Bjóða. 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 Skemmtun. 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 Metra. Metra. Sjastniðin. Sjastniðin. Vinna. Vinna. Bjarla. Bjarla. Skoðun. Skoðun. Hverfa. Hverfa. Brenna. Brenna. Uppspretta. Uppspretta. Bjóða. Bjóða. Skemmtun. Skemmtun. Vísindaleg. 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 Verski. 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 Ljúga. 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 Guð. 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 Sjúklingur.
Sjúklingur. Sjúklingur. Sjúklingur. Sæti. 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 Verkfall. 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 Strönd. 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 Kaffihús. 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 Sal. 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 Vísindaleg. Vísindaleg. Verski. Verski. Ljúga. Ljúga. Guð. Guð. Sjúklingur. Sjúklingur. Sæti. Sæti. Verkfall. Verkfall. Strönd. Strönd. Kaffihús. Kaffihús. Sal. Sal. Kostnaður. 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 Staðreynd. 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 Póstkort. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Keisari. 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 Turn. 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 Bekkjarfélagi. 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 Telja. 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 Telja.
Pop. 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 Gosið. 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 Kostnaður. Kostnaður. Staðreynd. Staðreynd. Póstkort. Póstkort. Halda áfram. Halda áfram. Keisari. Keisari. Turn. Turn. Bekkjarfélagi. Bekkjarfélagi. Telja. Telja. Pop. Pop. Gosið. Gosið. Kex. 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 Árstíð. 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 Hvergi. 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 Meðan. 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 Þunglindi. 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 Heiðarlegur. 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 Útlendingur. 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 Lifta. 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 Frekar. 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 Reglulega. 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 Kex. Kex. Árstíð. Árstíð. Hvergi. Hvergi. Meðan.
Meðan. Þunglindi. Þunglindi. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Útlendingur. Útlendingur. Lyfta. Lyfta. Frekar. Frekar. Reglulega. Reglulega. Framleiða. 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 Framkvæma. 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 Avenue. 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 Fjarlægð. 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 Keðja. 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 Dýfa. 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 Píramída. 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 Dalur. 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 Au. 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 Bankaðu á. Bankaðu á. Bankaðu á. Bankaðu á. Framleiða. Framleiða. Framkvæma. Framkvæma. Avenue. Avenue. Fjarlægð. Fjarlægð. Keðja. Keðja. Dýfa. Dýfa. Píramída. Píramída. Dalur. Dalur. Á. Á. Bankaðu á. Bankaðu á. Stöng. Stöng.
Stöng. Stöng. Tilgangur. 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 Vekkur. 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 Samskipti. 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 Leikhús. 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 Vel. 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 Brána. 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 Björt. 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 Vandræði. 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 Menga. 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 Stöng. Stöng. Tilgangur. Tilgangur. Vekkur. Vekkur. Samskipti. Samskipti. Leikhús. Leikhús. Vel. Vel. Brána. Brána. Björt. Björt. Vandræði. Vandræði. Menga. Menga. Stutt. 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 Meðal. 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 Baka. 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 Sime. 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 Hér að neðan.
Hér að neðan. Hér að neðan. Hér að neðan. Sjálfstæði. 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 Til. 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 Borga. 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 Veltu. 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 Íttu á. Íttu á. Íttu á. Íttu á. Stutt. Stutt. Meðal. Meðal. Baka. Baka. Sími. Sími. Hér að neðan. Hér að neðan. Sjálfstæði. Sjálfstæði. Til. Til. Borga. Borga. Veltu. Veltu. Íttu á. Íttu á. Vinnustaður. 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 Alþjóðlegt. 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 KM. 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 Aftur. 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 Tungumál. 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 Lúa. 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 Forme. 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 Myth. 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 Myth.
Spilla. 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 Sannarlega. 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 Vinnustaður. Vinnustaður. Alþjóðlegt. Alþjóðlegt. KM. KM. Aftur. Aftur. Tungumál. Tungumál. Lúa. Lúa. Formi. Formi. Mið. Mið. Spilla. Spilla. Sannarlega. Sannarlega. Rigning. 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 Hjálm. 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 Kjúklingur. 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 Vegna. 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 Ráðlerkja. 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 Grínisti. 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 Festi. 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 Gras. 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 Múrsteinn. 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 Hraði. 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 Rigning. Rigning. Hjálm. Hjálm. Kjúklingur. Kjúklingur. Vegna.
Vegna. Ráðlerkja. Ráðlerkja. Grínisti. Grínisti. Festi. Festi. Gras. Gras. Múrsteinn. Múrsteinn. Hraði. Hraði. Breiður. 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 Kvöldmatur. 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 Rusl. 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 Langt. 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 Svindla. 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 Sigura. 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 Gröf. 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 Útskýra. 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 Flytjanlegur. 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 Lest. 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 Breiður. Breiður. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Rusl. Rusl. Langt. Langt. Svindla. Svindla. Sigura. Sigura. Gröf. Gröf. Útskýra. Útskýra. Flytjanlegur. Flytjanlegur. Lest. Lest. Fáir. Fáir.
Fáir. Fáir. Bundin. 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 Glindur. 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 Röð. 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 Ljótt. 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 Ríkisborgari. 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 Samúð. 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 Skrifstofa. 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 Fjórðungur. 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 Hótel. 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 Fáir. Fáir. Bundin. Bundin. Glindur. Glindur. Röð. Röð. Ljótt. Ljótt. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Samúð. Samúð. Skrifstofa. Skrifstofa. Fjórðungur. Fjórðungur. Hótel. Hótel. Spegill. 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 Trúa. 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 Draugur. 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 Haf. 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 Hefðbundin.
Hefðbundin. Hefðbundin. Hefðbundin. Bakari. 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 Skammast sín. Skammast sín. Skammast sín. Skammast sín. Tilraun. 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 Aðgerð. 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 Títill. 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 Spegill. Spegill. Trúa. Trúa. Draugur. Draugur. Haf. Haf. Hefðbundin. Hefðbundin. Bakari. Bakari. Skammast sín. Skammast sín. Tilraun. Tilraun. Aðgerð. Aðgerð. Títill. Títill. Styttu. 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 Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Jarða. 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 Myndarlegur. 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 Fast. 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 Hátíð. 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 Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir.
Allen. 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 Renew. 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 Stichtu. Stichtu. Í uppnámi. Í uppnámi. Jarða. Jarða. Myndarlegur. Myndarlegur. Fast. Fast. Tak. Tak. Hátíð. Hátíð. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Allen. Allen. Renew. Renew. Leif. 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 Pissu. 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 Þögn. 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 Klassískur. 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 Jarðskjálfti. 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 Átt. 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 Visku. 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 Fullkomin. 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 Erlendis. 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 Tuckling. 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 Leif. Leif. Byssu. Byssu. Þögn. Þögn. Klassískur.
Klassískur. Jarðskjálfti. Jarðskjálfti. Átt. Átt. Visku. Visku. Fullkomin. Fullkomin. Erlendis. Erlendis. Tukkling. Tukkling. Dýfa. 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 Skemmtilega. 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 Þjófur. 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 Ís. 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 Ytri. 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 Prósent. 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 Bráð. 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 Handrit. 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 Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Bátur. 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 Dýfa. Dýfa. Skemmtilega. Skemmtilega. Þjófur. Þjófur. Ís. Ís. Ytri. Ytri. Prósent. Prósent. Bráð. Bráð. Handrit. Handrit. Átta sig á. Átta sig á. Bátur. Bátur. Menning. Menning.
Menning. Menning. Ryðja. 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 Banka. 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 Þakka. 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 Fyrir utan. Fyrir utan. Fyrir utan. Fyrir utan. Gler. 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 Fyrirgefa. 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 Skrifborð. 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 Trommur. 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 Belti. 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 Menning. Menning. Ryðja. Ryðja. Banka. Banka. Þakka. Þakka. Fyrir utan. Fyrir utan. Gler. Gler. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Skrifborð. Skrifborð. Trommur. Trommur. Belti. Belti. Öfund. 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 Máttur. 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 Kröku. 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 Borð. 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 Stöð.
Stöð. Stöð. Stöð. Klárt. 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 Önd. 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 Kenna. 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 Dómi. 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 Norður. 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 Öfund. Öfund. Máttur. Máttur. Kröku. Kröku. Borð. Borð. Stöð. Stöð. Klárt. Klárt. Önd. Önd. Kenna. Kenna. Dómi. Dómi. Norður. Norður. Dómari. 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 Eigandi. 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 Ræðu. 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 Leiða. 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 Meðlimur. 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 Elska þér. Elska þér. Elska þér. Elska þér. Hliðið. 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 Svan. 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 Svan.
Mynd. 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 Gangstétt. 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 Dómari. Dómari. Eigandi. Eigandi. Ræðu. Ræðu. Leiða. Leiða. Meðlimur. Meðlimur. Elskaðir. Elskaðir. Hliðið. Hliðið. Svan. Svan. Mynd. Mynd. Gangstétt. Gangstétt. Uppgötva. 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 Halda. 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 Keppni. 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 Ita. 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 Eyðileggja. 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 Stríð. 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 Endurnotkun. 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 Mannfjöldi. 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 Vængur. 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 Flucht. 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 Uppgötva. Uppgötva. Halda. Halda. Keppni. Keppni. Íta.
Ita. Eyðileggja. Eyðileggja. Stríð. Stríð. Endurnotkun. Endurnotkun. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Vængur. Vængur. Fljótt. Fljótt. Orka. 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 Ómögulegt. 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 Skipstjóri. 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 Armur. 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 Öld. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Fjársjóður. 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 Flugfélag. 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 Hægur. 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 Þóta. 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 Orka. Orka. Ómögulegt. Ómögulegt. Skipstjóri. Skipstjóri. Armur. Armur. Öld. Öld. Nú þegar. Nú þegar. Fjársjóður. Fjársjóður. Flugfélag. Flugfélag. Hægur. Hægur. Þóta. Þóta. Borgarstjóri. Borgarstjóri.
Borgarstjóri. Borgarstjóri. Framtíð. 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 Tól. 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 Fortjald. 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 Síðan. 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 Fagna. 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 Ennþá. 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 Hvenær sem er. Hvenær sem er. Hvenær sem er. Hvenær sem er. Strax. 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 Undra. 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 Borgarstjóri. Borgarstjóri. Framtíð. Framtíð. Tól. Tól. Fortjald. Fortjald. Síðan. Síðan. Fagna. Fagna. Ennþá. Ennþá. Hvenær sem er. Hvenær sem er. Strax. Strax. Undra. Undra. Hringrás. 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 Hæll. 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 Manna. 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 Hoppa. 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 Hrópa.
Propa. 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 Pikir. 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 Píanuleikari. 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 Leifa. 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 Vissulega. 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 Gera. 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 Hringrás. Hringrás. Hæll. Hæll. Manna. Manna. Hoppa. Hoppa. Hrópa. Hrópa. Byggir. Byggir. Píanuleikari. Píanuleikari. Leifa. Leifa. Vissulega. Vissulega. Gera. Gera. Veggfóður. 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 Fara. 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 Góðgerðarstarf. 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 Mínus. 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 Frjósum. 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 Hált. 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 Flug. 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 Dagatal. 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 Dagatal.
Keira. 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 Setning. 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 Veggfóður. Veggfóður. Fara. Fara. Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf. Mínus. Mínus. Frjósum. Frjósum. Hált. Hált. Flug. Flug. Dagatal. Dagatal. Keyra. Keyra. Setning. Setning. Ski. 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 Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Þjálfari. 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 Hjarta. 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 Forn. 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 Átak. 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 Flugvöllur. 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 Sovandi. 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 Lána. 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 Inni. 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 Ski. Ski. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Þjálfari. Þjálfari. Hjarta.
Hjarta. Forn. Forn. Átak. Átak. Flugvöllur. Flugvöllur. Sofandi. Sofandi. Lána. Lána. Inni. Inni. Bíta. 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 Útsýni. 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 Svipað. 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 Slys. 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 Alltaf. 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 Ótrúlegt. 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 Heiðarleiki. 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 Hlutfall. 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 Veðurfar. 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 Vaskur. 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 Bíta. Bíta. Útsýni. Útsýni. Svipað. Svipað. Slys. Slys. Alltaf. Alltaf. Ótrúlegt. Ótrúlegt. Heiðarleiki. Heiðarleiki. Hlutfall. Hlutfall. Veðurfar. Veðurfar. Vaskur. Vaskur. Nema. Nema.
Nema. Nema. Einmana. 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 Kennari. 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 Frábær. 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 Vindur. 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 Ósk. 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 Reynsla. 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 Jörð. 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 Endurvinna. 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 Stormur. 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 Nema. Nema. Einmana. Einmana. Kennari. Kennari. Frábær. Frábær. Vindur. Vindur. Ósk. Ósk. Reynsla. Reynsla. Jörð. Jörð. Endurvinna. Endurvinna. Stormur. Stormur. Höfuðborg. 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 Efni. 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 Fangelsi. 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 Hlut. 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 Brút.
Brút. Brút. Mála. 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 Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Herra. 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 Svæði. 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 Heppni. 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 Höfuðborg. Höfuðborg. Efni. Efni. Fangelsi. Fangelsi. Hlut. Hlut. Brút. Brút. Mála. Mála. Í staðinn. Í staðinn. Herra. Herra. Svæði. Svæði. Heppni. Heppni.